Salam dari kami, pelayan full-timer dari HKB Pekernolong. Saya Pendeta Lamsar Edi Manulang. Saya Pendeta Teti Dorinda Sitompul. Saya Google Pro Juliani Tariforan. Mengucapkan selamat Hari Natal dan selamat menyambut Tahun Baru 2024. Tuhan Yesus memberkati kita semua. Horas, horas, horas. Dadah. Salam dari kami, pelayan full-timer dari HKB Pekernolong. Saya Pendeta Lamsar Edi Manulang. Saya Pendeta Teti Dorinda Sitompul. Saya Google Pro Juliani Tariforan. Mengucapkan selamat Hari Natal dan selamat menyambut Tahun Baru 2024. Tuhan Yesus memberkati kita semua. Horas, horas, horas. Dadah. Salam dari kami, pelayan full-timer dari HKB Pekernolong. Saya Pendeta Lamsar Edi Manulang. Saya Pendeta Teti Dorinda Sitompul. Saya Google Pro Juliani Tariforan. Mengucapkan selamat Hari Natal dan selamat menyambut Tahun Baru 2024. Tuhan Yesus memberkati kita semua. Horas, horas, horas. Dadah. Salam dari kami, pelayan full-timer dari HKB Pekernolong. Saya Pendeta Lamsar Edi Manulang. Saya Pendeta Teti Dorinda Sitompul. Saya Google Pro Juliani Tariforan. Mengucapkan selamat Hari Natal dan selamat menyambut Tahun Baru 2024. Tuhan Yesus memberkati kita semua. Horas, horas, horas. Dadah. Salam dari kami, pelayan full-timer dari HKB Pekernolong. Saya Pendeta Lamsar Edi Manulang. Saya Pendeta Teti Dorinda Sitompul. Saya Google Pro Juliani Tariforan. Mengucapkan selamat Hari Natal dan selamat menyambut Tahun Baru 2024. Tuhan Yesus memberkati kita semua. Horas, horas, horas. Dadah.
Salam dari kami pelayan full timer dari HKB Pekernolong. Saya Pendeta Lamsar Edi Manulang. Saya Pendeta Teti Dorinda Sitompul. Saya Bidul Pro Juliani Tariforan Mengucapkan selamat hari Natal dan selamat menyambut tahun baru 2024. Tuhan Yesus memberkati kita semua. Horas, horas, horas. Dadah. Salam dari kami pelayan full timer dari HKB Pekernolong. Saya Pendeta Lamsar Edi Manulang. Saya Pendeta Teti Dorinda Sitompul. Saya Bidul Pro Juliani Tariforan Mengucapkan selamat hari Natal dan selamat menyambut tahun baru 2024. Tuhan Yesus memberkati kita semua. Horas, horas, horas. Dadah. Salam dari kami pelayan full timer dari HKB Pekernolong. Saya Pendeta Lamsar Edi Manulang. Saya Pendeta Teti Dorinda Sitompul. Saya Bidul Pro Juliani Tariforan Mengucapkan selamat hari Natal dan selamat menyambut tahun baru 2024. Tuhan Yesus memberkati kita semua. Horas, horas, horas. Dadah. Salam dari kami pelayan full timer dari HKB Pekernolong. Saya Pendeta Lamsar Edi Manulang. Saya Pendeta di bagasan las niroha marpungu hita di tikion. Lau maka moleteon belgania siniroha ni debatang.
nama suruh anakna na sasadai gabe halua ni sadok manusia alani upasatami matuhamu selamat hari Natal madihamu lasma rohatta ainungaro sipalua hita nunga tubuh dihita sipaluai alani marsiora sama hita dohot na dilabukta huhut madok Immanuel nunga tubuh sipalua hita di bagasan uduk dohot serep ni roha tapahibul marohat tamar saur dohot Jesus nong tubui asatung sikop las ni rohatang marede mahita riama hita sasude hiti-hiti gowarni debata ama dohot gowarni anak na Tuhan Yesus Kristus dohot gowarni tod di parbadia na tumopalangit dohot tanoon amen nunga tubuh di hita sada poso-poso di lewat tu hita sada anak papetu abarana do sogot harajaon jalabainon na gowarna si partai halongangan ulu balang ni debata ama saliling ni leleng na raja ni hadameon. Edeho kamu sada edenay baru di Jehovah. Edeho ma Jehovah ale sadok tanoon. Pajojor hamuma di tonga-tonga ni akan na sotumadaho hamulion nay. Di tonga-tonga ni saluhut bangso halongangan. Akka na binahen nay. Marsoba mahamu tu Jehovah. Marpahayan na marhadoan akahitir hamamu maradopon ibana ale isi ni sadok tanoon haleluya. Martangiang mahita ale Tuhan debata aman nami na di Banua Gijang. Marroha ama doho tuhami halak pardosa na dangolon.
Alani di leoko do anakmu nasasadai Tuhan Yesus Kristus. Asa porsea hami jala dapotan hanguluan marhiti sian ibana. Namangido mahami nuaing tuho. Suruh matodim nebedei turohanami. Asa manahan hami sahat ro di ujungna. Di bagasan haporsyon nasitong. Jala asa martua hami. Marhiti-hiti anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tangihok kamu mapatik ni debata, imana tersurat di Filipi biddu 2 ayat 12c. Mardongan biar dot lomos ni roha, ulau kamu ma haluo muna. Atong rap mangidogogo mahita tu debata, lau mangulahon patik nai. Ale Tuhan debata, saya pargogoi mahami, mangulahon nangobar tu patik mi. Amin. Pesta Natal parjoloon tapado pemangulut tatu belga ni holong ni tuhat tatu hita marhite hatu tubuh na tu portibion lau suhut tarimangi akka pabbahenatat na so saurdot tu pakokopon nai
tamado uduk hita, manopoti dosatta diado panni debata. Ale Tuhan para sirohan na sumurung, nunga roho tu portibion manopot tami, madongani hami di sude ngulu nami. Alay sayolo dope ganggo hami di padongan yommu, uju wadopi hami ragam hamaolon dohot parukilon. Rodo hotu portibion lau makokop pami, patuduhon tiruot tu hami asarade hami mangurupi akan napatut urupan. Alay sayolo do tertutup rohan nami manarion akan nagale dohot na met-met. Say sungguli maroha nami, asamu baroha dohot pangalahon nami. Asa taparangyo kami pakokopommi di ngulun nami. Jala lampatarma di hami, nasay toktong di dongani ho hami manang ahape na masa di ngulun nami. Tangihon mahami, marhiti Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, si Pangulu hami. Amen. Baga-baga ni debata taringo Tuhan sesan ni dosa. Ay songonod do holong ni rohan ni debata tu portibion. Ola do anak na nasasaday di lehon. Asa unang mago ganup na porsea di ibana. Asa hanguluan na sa leleng ni leleng na di ibana. Asa ngapon ma di debata na di gijang. Amin.
tani debata turpuk di pesta Natalon imana tersurat di Pesalmen bidu 140 walu mamukasian ayat 1 di ayat 14. Haleluya puji ma Jehovah, hamu ale akasian banua gijang. Puji hamu ibana di akka banua gijang. Puji ibana ho ale mata niari dohot bulan. Puji ibana sude hamu ale kebitang akan namar sinodangi. Ikon pujian nasida maguarni Jehovah. Ay madokon ibana jadi tartopa ma nasida. Puji ma Jehovah hamu ale akan nasian tanoon. Akka binatang di laut ro di sude akka lung. Amu ale akka dolok dohot sude akka robean. Amu ale hau akan namar perbue di sude hau ares. Amu ale akka raja ni tano ondo sude akka bangso. Amu ale akka pangarajai rodi sude akka panguhum ni tano on. Ikon pujian nasida maguarni Jehovah. Aisa sada guarnaido na tibul. Di atas ya mulion naido tanoon dohot akka langit. Ima sahatna martua doa kena tumangihon hata ni debata jala naung piopsa. Amin. Tidak kon maha porsio tai songon naina tidak kon ni dong atas sa porsion di sadok portibion rap mahita madok. Au porsia di debata Jehovah ido ama pargogona suatu dosan na tumo palangit dohot tano. Au porsia di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah na sasadai imana tinubuhon ni si Maria na gabi-gabian sianton di parbadia adorang sohabubuhan. Ido tu hatta na tumaon na bernit di panguhuman ni Silatus na mate terpajal do ibana dihau pinarsilang na tua tu banu toru dung ditanom na mulak mangulu di ari patuluhon
nama naik tu surgo lahudul tu siamuni debata jauba amanai pargogo na sohatu dosani disima ibana paima mulak sogot tu tanoon manguhumi halak na mangulu doot na mati au porsia itu di parbadia jaladong sada uria na badia uria hatopan nialak Kristen akan na badia doot dihasesani dosa doot dihatai na madok mulak mangulu sogot daging ni halak naong mate dohot dihanguluan na sora suda. Amin. Songon sunggul-sunggul dihita na parjolo sadarion ima pesta parjolo hatutubuni tuhatta Yesus Kristus. Tapatu pado permingguan na somal ima dipukul pitu dipukul 10 dohot di pukul 10 walu. Jala di bagasan sadarion tapatu pado pelian adorang jamita ima sadaa dohot sadabe. Dung sipul jamita tapatu pado pelian tujolo bain tupak tu caritas emergensi HKBP. Dung sidung permingguan tapatu pado ulaon nabadia. Taparade marohata lau mandohoti ulaon nabadiyai. Na paduahon marsogot di hari Selasa 26 Desember 2020 ima ari atutubuni tuhatta Yesus Kristus tapes tahun padualon tapatupado Natal gabungan masuk pukul 10 pitu wib. Ria mahita mandohoti pesta Natali. Mauliate madihita marede mahita sian bukwede nomor 12 uhut tapasahat peliata sadaa dohot sadabe.
Dameni debatana sumurung sian saluhut naroha. Ima mangaramoti ate-ate dohot pikiramuna di bagasan Kristus Yesus Tuhani. Amin. Di hamu manami nanami hita saluhutna selamat hari Natal madihita. Atani debatana gabi jamita di pesta lasnirohata sadarion. Di pesta parningotan ari hatu tubuh ni Tuhan Yesus. Tabuat masya barita nauli nasinurat ni si Lukas di bidun apa 2 hon ayat 15 sahatu ayat 20. Lukas 2 ayat 15 sahatu ayat 20 sengonoma tersurat di si. Jala dinalahoya kasuru-suruani siana sida do pakijang masih padohan maaka parmahani. Beta mahita tu Bethlehem. Taida mana masaon napi na botohon ni Tuhan itu hita. Jadi hatok mana sidalah tu si gabi jupangsa si Maria doho si Joseph dohot poso-posoi napiak di panggagatani. Asa dong di ida di baritahon nasida mabua-bua naung di hatahot tu nasida taringo tudak danahi. Jadi sudina ubigisa longang bidu siala na hinatahon niya kaparmahan itu nasida. Iya si Maria di peop do hatai sudina jala di pahusor-husor di bagasar rohana. Mulak doa kaparmahani di pasanggap jala di papuji nasi di papuji-puji do debata alani sasudina binegi jala nani ida nasida songon naung di hatahoni tunasida ima saatna. Dia manami nanami hita saluhta dengan saha porsio di bagasan gowarni Tuhata Yesus Kristus. Molo tajaha Bibel tahun Matius, Markus, Lukas, Yohanes taringo tu hatu tubuh ni Tuhan Yesus. Holan panurak ni Lukas 2 gakna konkret. Molo Markus hola sawati do dongi molo Matius pesongoni apalagi Yohanes. Alainang pesongoni di Lukas sadiri piaga dang apala gudang sejarah na pendek-pendek otik do. Alanina parjolo sehali undang talului sejarah hatu tubuh ni Tuhan Yesus di Bibel. Dang sejarah. Alkitab bukan sejarah penciptaan, bukan sejarah manusia, bukan sejarah Yesus, tetapi Alkitab adalah sejarah perbuatan Allah terhadap dunia. Dan ngadong sejarah buah panopau di bata di Bibel tahun. Juga itu si dia ditopa buah panopana sadi hari ditopa sadi liling langadongi. Alainan yang idota sa Bibel tahun ahadon na pinatupani di bata. Laos sino ng hatu tubuh ni Tuhan Yesus. Di hatu tubuh ni Tuhan Yesus padang apa dong? Apa yang menyangkut begitu panjang cerita dimulai dengan suatu perintah. Perintah dari Kaisar. Dongi Roma ujui paretas ya Kaisar. Alaniahon nasaro baik mengalihon pareta Kaisaro dan apalagi berbuat. Alai latar belakang. Sejarah kelahiran Yesus dimulai dengan sejarah perintah Kaisar sudinasa iku mudak tu bonani pasokit. Dak kuboto odorama bekalak batak malam dikinatal semuli mudak tu bona pasokit sudi. Lahi tatu hutatan yang amat di sini waing. Dak kola di Jakarta ala mudak sudi tu si. Kepala tak binoto manang naon latar belakang. Alai iman yang ido tabuhado proses-prosesi. Alani paretai ikonadong masa ada perjalanan panjang di Joseph doho si Maria. HP sedang hamil tua. Hamil tua.
Karena perintah dari penguasa mengakibatkan Maria dan Yosef harus menjalani suatu long march antara Nazaret ke Galilea. Nganang dehonon na di siakamang song ni do pardalana taon gudang terus menganuruson. Saidang marna aso anggo si logika nganang seorang ay kolau do pinabuhana may. Ay anak ni debatado buasa dang sonang-sonang. Ay anak ni debatado buasa dang buhi songoni tinggal terima. Ay buasa iko songoni mardalan. Ala ni digugikat tatapake. Ala yang dipatuduhon itu sejak Portibion kita harus bergerak maju, bergerak berjuang, bergerak terus unang pasif. Paduahon sahat nasida tu hutas itu tujuan na ala ni torok di zolma ingana pinang arong ibu musedo kan ibu hamusedo ay songo dia do ay anggo songo kita na soto horo anak ni debatahon nanggo pala ingana piswaro ikut tu barani pinahan mereka tu ngiri ni kan. Ada orang tu baran pinahan di halak batahi. Asing do baran pinahan di bibir tu saya baran pinahan di halak batak. Ayang ko baran pinahan di halak batak 4 kilometer pengebau. Unang 4 kilometer, 400 meter ngebau. Alay mo lo didok biaran pinahan di bibir tu sasitong na unang lalu kata tu baran pinahan na Somali ikut di tradisi ni Yahudi dotong. Ala rata-rata di tonga-tonga ni penginapan ala marhuda haludi dohot marunto do transportasi di penginapan ni adong do keinganan-inganan ni haludi panabatan na istirahat na hira-hira songunidui imana perjulu na paduahon ala gembala do rata-rata di si dia keinganan-inganan tertentu adong do semacam persinggahan Unang hilala barani pinahan songon na pinahan ni halak batay ator buhaw to ni si Joseph buano anak kon na to si atong ibana naman ang luwak buano na si yung unang terlalu mendramatisir situasi ano doon mga kandang domba yang begitu hina bau busuk ator namao to si Joseph buano na to na bau anak kon na inatana memahami Alkitab jangan terlalu mendramatisir. Sederhana do diungkap. Di hamu akamanami 2 situasi. Nungay kolau mardala do, dungi pepenginapan danganong ikut di barani pinahado, anggosian adung ni halak batahon, lunga ngang tertawa pion, juga dia adung ni halak batahon. Nagijang nasukko so nagijang mo napojok so nabulon so tanggung ini halak batak anggot ala di hama kamanami luar biasa oma di tonga-tonga ni situasi ini di tonga-tonga ni masa ini di tonga-tonga ni tantangan ini di tonga-tonga ni pergumulan ini hamar terjadi parjolo suruh-suruh asia banu agijang. Di balik penderitaan, di balik seluruh pergumulan ada berita surgawi, sukacita dari surga. Bayako kita coba suruh-suruhan siapa banu gijang roh pabuahoni. Ini mana luar biasa. Allah langsung turun tangan melalui malaikat dia memberitahukan kepada gembala-gembala. Allah ini proklamasi pemberitahuan pengumuman siapa banu gijang borinon nungatu budi hamusada poso-poso. Karena itu yang lahir bukan anak sembarangan, bukan asal-asalan, itu orang yang agung, yang khusus, yang istimewa. Dak kuboto. Ala tubuh masa dari Yesus adiga mabeno tesekesena. Adiga mabeno tesekesena. Tesekesek ni halak batak. Mangalang bangun dari tanah nak kenang. Ayat tubuh Yesus dari on. Tubuh tu hata, tubuh tu gabi tubuh tu hasudi. Tubuh tu hata ina hola butuh di gohi.
Allah ini dihamukan. Di balik penderitaan Allah selalu menyediakan hal-hal yang luar biasa. Allah akan langsung menuntun, membantu, menolong, memberitahukan. Di tengah-tengah ni paru kilon ni si Joseph si Mariai, Roma suruh-suruh tua kaparmahan. Pabuahon nga tu bula patana, Roma barita siya banu akijang, Roma lasiroha siya banu akijang, Roma nang pasu-pasu siya banu akijang, tu portibion, tu ise tu parmahan, dang tu raja, dang tu penguasa, tu masyarakat gembala gembel, orang tidak masuk kira, masuk hitungan. Barita hatu tubuh ni Yesus, dang tu penguasa tu halak na hebat na segala macam di pasahat, Allah itu permahan. Parmahan mangihoto tradisi ni halak Yahudi halak nasa masuk kira may. Lau halak tu adat ibana lau tu japala tu harangan. Lau halak tu pasar ibana lau halak merminggu ibana dohot dorbia, dohot binatang. Beri kita mah. Alani konotasi ni parmahan pada saat ini agak nalea duit, tetapi berita kesukaan justru di situ. Kelahiran Yesus disampaikan kepada orang-orang yang tidak masuk hitung. Oleh karena itu Yesus pada dasarnya dia masuk kepada orang-orang yang termarginalisasi. Roma nuaing di bata tu tonga-tonga ni portibion, tu tonga-tonga ni si taonota, tu parukilota, tu segala macam persoalata, tu naahan atau pikir, tu ahan atau persoalo, dia datang. Adong na maul dipikir hamu kanang kamang nuaing alani anakon, alani pahopu, alani parkarijuan, alani sahit, alani segala macam. Roma Yesus tu sinuai. Ngaro suruh-suruh apa buah huni. Apa buah. Buhana sikap, imatur bukton, sikap. Dung di pabuah pitor torok mah. Parangan parbanu kijang. Ayat 14 sudah kita mendoa kainang, sudah kita liturgi son. Lukas 2 ayat 14. Tema Natal ni nasional tahunon. Dan sudah kita mendoa hasang apa madi debata? Damai madi tanah. Lukas 2 ayat 14. Hasang apa mari debata ima pengumum masjid gijang marhiti-hiti rombongan pasukan malaikat dari sorga maju pakon ise maju pakok kita alani roro debata marhiti-hiti suruhan nonton tutonga-tonga ni portibion madokwa hasang apa mari debata di gijang Allah dimuliakan Allah disembah Allah dipuji tetapi apa melalui bagaimana kita berdamai dengan sesama. Terpuji madebata molo mardame hita dison. Marsangap madebata molo marlasiroha hita dison. Marsangap madebata marmulia madebata molo nunga marhasonanga kita dison. Kemuliaan bagi Allah di tempat yang maha tinggi dan damai di bumi. Gudang doa hal memuji debata. Ale dangol mardame. Puji Tuhan, haleluya. Puji diri ya hamak kamang. Nang minoto bi hali sungsung namai. Hali sungsung. Asa ngapa mah di batari. Ala de dohola songoni om matur bukton. Dung di pasahat ka suruh-suruhan ibaritai ahama respon di parmahani ayat 15. Jadi di nalahu aka suruh-suruhan isian gisian nasida do pakijang masih paduha mana aka parmahani beta mahita tu Betlehem. Taida mana masaon nabi bertohoni Tuhan itu kita. Jadi hato ma nasida lahu tu si gabi Jepang sama si Maria. Atau sanarin ngasahat barita itu kita ahar marespota. Beta, ayo bersama-sama bergerak, jangan diam, jangan fasib. Ngobasnya hitahihin waing. Ya kalau pasah bergerak berhua, pasah atau damai, pasah atau lasiroha, pasah atau barita nauli, pasah atau seluruh aha sakap di debata. Kita bergerak sekarang. Siapa pun orangnya. Baharu parmahalau. Apa lagi kita? Haru parmahan.
Sasitong na molo tabi ahad turpotong nga may lahita. Halaki dang itaday man ang ahal pinatatadong waing. Alay respon na sida, tanggapan na sida, alus na sida, reaksi na sida luar biasa. Hato mana sida lao madapoton atong goborhat mahita marhua manoba mamuji pabuaon pasangapon dohot pa manoruson ahado baritan. Buah carana sudah mehita marbarita nauli iya. Sudah bono tabi belot sudah oke. Alaya dong dosa halak senator ni Amerika John Brockman Gor. Ibana melayani di gereja. Dong melayani ibana di gereja di bareng ibana dang begitu signifikan pelayanan ibana melalui gereja. Ujung nalau ma ibana gabi molo hatanion gabi anggota DPR senator. Doho sasaran, doho tujuan aha asal bidang pelayanan ini. Biarlah seluruh hukum-hukum, aturan-aturan dan kebijakan-kebijakan pemerintah diwarnai oleh iman Kristiani, iman logika. Asa sudinya nak aturan dohot aka kebijakan ni pemerintah ni Amerika ikonarong disi nilai-nilai Kristian. Imam barbar itu naudi. Dan apalah Etiop bibelisi. Tetapi endapan pemahaman iman Kristen menggerakkan dia membuat suatu aturan-aturan, membuat suatu hukum-hukum yang bermuatan nilai-nilai Kristian. Alani bodoh hitam tiga, bodoh hitam mardalani, bodoh hitam ulau-ulau nasing, bodoh hitam persauran, alai nilai-nilai Kristiani ikon taridei. Ikon dohorani halak tadado halak Kristen nasida bah. Heado kami melayani di Riau. Arong lu di sisa ada kalimat na sipata songona marmera pinggul mebigi. Adong do filosofi ini halak Indonesia di mana ada gula di situ pasti ada semut. Di pasti bagajak halakimai di mana ada halak kita di situ pasti ribut. Wah musede neraku. Huneku alo toh daktar luau. Ya. Puasa ribut na ibigi. Puasa dang barita na. Puasa ribut. Ini harus kita rubah sekarang. Kita bergerak. Jangan tampilkan konotasi yang tidak benar dengan kekristenan. Jangan tampilkan hal-hal yang tidak benar oleh orang-orang Kristen. Di mana saja kita berada. Baik keluarga penampilan doa akan nasingi. Ang do siguro honota siya dong atas silumi. Ang do siguro honota. Wala ditutu jabuni halak. Assalamualaikum di nanggo halak kita dapat untuk itu untuk sehali bangi bigi itu tuh dua hari udah makuling itu tuh tuh naneng yang lehor perjebun tuh dia orang sudion ayat tori sapu olah neng mangalak si panganok kalaki olah dia lak Allah wak bertetabu dui anggo halak kita kayak lak tabu ayah harus si panganok mohon gak bau wow tori habis tidak pernah mensyukuri. Lau hudul tu, tempat mana lau masuk tu dia lau hudul tu angkot. Bismillah, nangko halak kita do. Betul lembah. Dia di sebelah, so beres. So nangko hudul biba, terus kasah-kasahon. Kita robah sekarang. Tampilkan orang Kristen yang hebat, yang luar biasa. Tampilkan iman percaya. Bagaimana gembala-gembala ini bergerak memberitahu beri kita tu ayat 10 onomi. Ayat 10 onomi luar biasa. Ayat 10 lalu. Jadi sudena ubegi salongang bedo sialan ni hatahon niya kaparmahani itu nasida parmaha mabailongang suhalak na mabigisa. Halak na sumasuk kirai, halak na leyai, halak na sumasuk etongani dia bisa memberi orang lain terheran-heran. Karena apa? Karena kesaksian, karena hidup, karena perilaku, karena pemberitahuan. Luar biasa kan? Luar biasa.
Ngakulu bisa nih kita situ. Ay kolongang portiyo mamereng hadiriota. Sa sitong na mulai na julo niyan. Longang do portiyo mamereng kalak batak. Ay hola bandara ni halak batak do di langit. Bandara ni Tapadutara si langit. Hola di halak batak, bandara ni halak batak do di langit. Ani halak idarat do sudi. Ay bandara tekan si langit do. Lapatan da di langit do. Ang bandara ni halak Soekarno-Hatta do. Cengkareng do. Sasitong longang do. Memang alay nga mundur kita nuay. Di sejarah-sejarah pergerakan bangsa ini, di sejarah perjuangan bangsa ini, orang-orang Kristen, orang-orang Batak, dia selalu muncul. Tetapi kenapa kita mundur sekarang? Mungkin ngadang merasa behita dang terlibat di situasi. Nungebasna ari hatu tubuh ni Tuhan Yesus. Pesta tasadarion menggerakkan kita. Ala nunga di deho debat atu kita huasoi. Nunga di pasahat debat atu kita hasang apa. Nunga rombongan Banua Kijang. Mangaleho gogo, mangaleho kemampuan, mangaleho lasiroa, mangaleho semangat di kita. Puasa kita mundur. Atau marjaji mehita. Kenai nama 2020 doon. 2024 kita akan lebih hebat, lebih utama dan segala macam. Alanya di ayat 20 matadok. Ayat 20 hamari dok parmahani mula doa ka parmahani di pasanggap jala di papuji-puji do debata. Alani sasudi nabi niki jalanani ida nasida songon naung ni hatahon itu nasida. Seluruh apa yang mereka lihat, seluruh apa yang mereka pahami, seluruh apa yang mereka mengerti mengarahkan mereka untuk memuji Tuhan. Ombas sunggul-sunggul luar biasa di ombas. Moro tungadong pedihita parbinotoa pangatusion hamalon kemampuan doh namarangan. Jangan menjadi untuk memuji diri alai pasangap debatamai. Ketika kita merasa kita sudah hebat, kita sudah berada di tepi jurang kemandekan, tidak akan bergerak. Moro nungata hilala nonggok dihita jono mahita tu hal naso lebih berkembang. Tetapi ketika merasa bahwa apa yang ada bagi kita, apa yang kita ketahui, apa yang kita miliki, itu hanya milik Tuhan. Karena itu kita akan pergunakan sedemikian rupa untuk menjadi kemuliaan pasangan pun memuji. Di tekemar liturgi akad danak sekolah minggu. Ayat 20 gabi ancaman. Mula doa kada dana hisya perliturgian di gereja. Dungi Roma atau rasa horo jago, horo humibat. Dang debatai puji. Pujian kepada Tuhan kita rampok, kita rampas. Aturan milik Tuhan, aturan punya Tuhan. Kita curi, kita rampok, kita rampas. Parmahani di boto do mamiakon. Nang penasidah dung halak na botosa, dang gabi anggar jago nasida, dang gabi pamalo-malohon nasida, dang merasa lebih nasida lebih. Alai gabi dipuji madebata. Dipasangak madebata. Gabi disobah madebata. Semakin mempererat, semakin mendekatkan, semakin mempersatukan kepada Tuhan. Alani nasa nataida. Nata ida, nata bigi, nata alami, nata boto di nguluton, naing may patuguhon haporsiota, naing may mengajak kita lah manada ahado sakap ni debata di nguluta. Pakai ni debata aduh. Amin martangia kita. Mau lihat Tuhan debata manami. Kupasahatami itu ada pamu di bagasan opason. Di saluh nasa dengan bahasa asin roham. Naung nilehomu marhiti Jesus Tuhami. Naung rototong atongani portibion padumu hok kami tu ho gabi anakmu mahami gabi parjabar mahami di anggoluan saliling nililing nai. Atong di pabor hato mahami nuaing gabi marbarita nauli. Mamaritahon barita haluaon naung binuami.
asa sudi halak taruli di lasiroha, di haluaon, di dame, nang di hasonangan nasyakkoy. Lehon mato dimto di pardubadia margugoyo kami. Asa tahu hamilah mangulahosa. Sungguli hami Tuhan ati tungjut hami. Gabi hupa tujulu hami diri nami. Gabi dang hupa sanga po hami mahomar hiti-hiti ulaw dohot pabahenan nami. Alay di obason, naing masongo parmahani hami. Nasongon hasahatan ni barita hatu tubuh ni anakmu Yesus. Gabi barita honon nami matu saluhut na halak na humalia kami. Gabi dohot manang saluhut na portibion. Taruli di pasu-pasu, taruli di haluaon. Atong pargugoy pasu-pasu mahami saluhut. Jalas tay totong maurupi hami dia karagam ni ngulu dohot nasa aka siulaw nami. Asarap dohot hami marhiti Jesus martangia kami tuho. Amen. Mari demahita sian nomor 52 dimulai masih naik na perjolo uhut ma papunguhon papilian paduahon.
Satangi akun ma piliata martangi yang mahita. Ada dia bata manamina di Banu Akijang hodo harorwani saluhut silehon nadenggan. Doh nasa uli basa nama uli utus. Hupasahat kami masya nanelehom itu kami pilihan nami toho. Saya jalo megabe uap na khusus di jolom. Paso-paso may jalara motia sa hoparasia kami pilihanon. Pati burhon harajau mo dito nga tonga ni huriam doho di portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti to dim. Assalamu tada hami gudang ni silehon-lehom itu kami. Assalam geri-geri hamaduk bauliate tuho. Marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tuhan debatan na totong naso marmula naso marpasohotan. Hupuji hami maho ala saud sudi tahim naung sinakakmu. Adorang somarujah dope hasianganon. Dang tarabasi buli sakamu. Dang sudda tahim na badiay di bahe dosa nami. Ala ni holong ni roham na balga naso haduduani. Di bahe ni mauliati marohanami tuho. Ala naung saud sakakmu. Ima parsurum di anakmu gabis ipalua jala si pangulu di hami. Asama lua hami siat dosa, hamatea doho sian jala masohot hami mangulah dosa. Ope saya si maroham di hami, togi homa hami tu anakmu. Saya bahen mahami gabi siluam tu ibana, asa upani halo jaun na hami. Ala nati naon nana berniti dohot hangaluton humoko pami. Asa ibana na puna hami, jala hami na puna ibana. Saya songguli mahuriam sadarion. Asal ingot habal gaum muduhot haroron ya anakmu gabi jolma. Laho panguluhon hami pardosa. Saya sungguli maaka parhalado di huriam. Mamaritaho barita naul itu saluhut halak. Naung patar hasangapomu. Jala naung jupang dami dohot hasonangan. Saya leho mapitu naukap tu halak si pilibigu. Dohot tu parogamo na asing. Asarona sida mangului Tuhan nami Yesus Kristus. Saya rejai masaluhut ranta dohot akasuruan na. Asa di boto na sida naung dihoko raja. Jala Tuhan na sumurungi rodi saliling nileleng na. Saliho gugutua ka na di bagasa pangujunan. Apu dia ka na marsak jala padua ka na targugut. Say tatap jala odingi ka na pinaburu-buru ni halak ala ni goarmu. Say dongani jala paso-paso hami sudi. Ka na magudang rodi danak di bagasa Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin aliyama namin na di Banu Akijang say pinarbadia magoarmu. Say Roma harajaonmu. Saya saut maromonil ham di Banu atau ngau songona di Banu Akijang. Lehamatu hami sadarion hango luas siap hari. Sesama dosa nami songo panesa nami di dosa ni dongan hamar dosa tu hami. Una kami tokiho tu pangujunan. Palua mahami sian pangago. Paso-paso jala di ramoti Tuhan de batamaho. Di sodako Tuhan de batama buhina tuho jala asi marohana midaho. Di dopako Tuhan de batama buhina tuho. Jala di pasar rohon madamena tutodim. Amin.
Selamat Hari Natal Madihita. Dihamu akama nami nanami ala laus udutata do marulau nabadia. Alani masih aturan mahita. Langsung madi susu Assalamualaikum tujulu. warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera untuk kita sekalian. Bismillahirrahmanirrahim. Saya ucapkan selamat merayakan Natal bagi segenap umat Kristiani di tanah air. Penghujung tahun selalu menjadi momen yang baik untuk merenungkan makna Natal. Tentu merayakan Natal bukan semata tentang kebahagiaan dan pesta, namun lebih dalam yakni perwujudan ajaran kasih terhadap sesama manusia. Natal mengajarkan tentang cinta, kedamaian, dan pengharapan. Untuk itu, seluruh umat Kristiani kiranya terus mampu menebarkan pesan Natal dengan saling berbagi dan saling mengasihi. Mari kita doakan hadirnya perdamaian umat di seluruh penjuru dunia agar Natal tidak kehilangan makna sejatinya. Selanjutnya menyambut tahun baru 2024, mari senantiasa kita jaga harmoni, persatuan dan kesatuan dengan tetap prioritaskan kepentingan bangsa. Mari gunakan hak suara kita dengan bijak pada pesta demokrasi nanti. Sambut tahun baru dengan penuh semangat, sukacita, dan pengharapan akan hari depan Indonesia yang semakin maju dan sejahtera. Sekali lagi, selamat merayakan Natal tahun 2023 bagi umat Kristiani dan selamat tahun baru 2024 bagi kita semua. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera bagi kita semua, damai dan kasih Natal menyertai. Atas nama Pemerintah Provinsi DKI Jakarta, saya mengucapkan selamat merayakan Natal tahun 2023 dan selamat menyambut tahun baru 2024. Semoga senantiasa diliputi rasa damai, sukacita, dan semangat persatuan dalam menyongsong tahun 2024 yang lebih baik dan sukses membawa Kota Jakarta menjadi kota bisnis berskala global untuk kemajuan Indonesia. Sukses Jakarta untuk Indonesia. Terima kasih. Martangiang nahoho mahita. Amin. Mari dihitasian nomor 152 ayat sada. Murti
Amin ide batana semurung sian saluhut roha. Ima mangaramoti ate temuna dohot rohamuna marhite-hite Kristus Yesus. Amin martangiang mahita. Ada Tuhan debata para sirohana semurung amanamina di Banua Gijang. Asiroham topot mahamina pengudison. Adora kupangkang kamian non parpadanan nabadiai. Lehomato di parbadia juga nupami asa di tubuhon haporseon na mangulu di hami. Asa positu rohanami di anakmu Tuhan Yesus Kristus nama koko pami. Pargugui mahami maswada hodiri nami asa tari hutok kami Tuhan Yesus Tuhan nami. Jala asa di tubuhon haporseon na mangului. Say taiti rohanami asala malungun hami tu Banua Gijang. Asa say masihol hami paimay mahon. Haroron ni Tuhan Yesus. Amin. Kita kenang pinaramaol di debata itasakap nuaing mangaton parpadana nabadiyai. Di bahani tatibang majumulo manang natau hita marulaw nabadiya. Asa unang hona uhum manangi sesyak kitaon. Ay holan na uduk roha jala na manol soli rohana alani pabahenan na soture. Jala na manopoti dosana. Jala na porsia di hasesaan di dosa na pinatupan ni Tuhan Yesus. Ido na tau mangaton parpadana nabadiyai. Alayakan adohot marulaw nabadia, unang bedio Luis Sibolis, unang bedi dati mardosa. Tung padaw hamuma, rohamuna siani, tung kotapok kamuma hosom dohot lateni roha. Alay payungot-ingot tamuma Tuhan Yesus Kristus naung mate, jalan naung mulak mangulu humoko pamu. Asa tau hamu mangaton parpadana nabadiai. Di baheni tata kasih majodoro hatabi jala alusi hamu masuk sukunon, jongjong mahita saluhutna. Di parhatu toroham doharak pardusa hosian hatu tubum. Dohot alani pangalausim di pantik ni debata. Molo di parhatu toroham do dogma olo. Namarsak doroham ala dosami jala di pangidoroham. Laing maluahun waing sia dosam. Molo songoni roham dogma olo. Di parhatu toroham do naung roh Tuhan Yesus Kristus tu tanoon panguluho pardusa. Iba na naung mati dohok mula manguluhu mokopo. Mamorsan jalamane sa dosam. Molo songoni di parhatu toroham dogma olo. Olo doho manggotapos yan roham late ni roha dohot hosam ni roha. Akub ni olo doho mardengka dohot halak na mangarsahiho. Jala na olo doho manesa dosa ni dongamu. Songon na pinang ido ni roham sesaw ni debatam suli dosam. Molo songoni roham dogma olo. Atong tapaw dukmi maruhata, jala tatapoti masudi dosata, ihuton hamu matangiango di bagasar roh hamu nabi. Hali Tuhan debata manami marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Halak perdosa gudang dohami, ay jujut hulau si hami patikmu. Tama dohona uhumu hami nuaing doho sugut, molo balosono mutu hami hobartu pabahenan nami i. Alayalani gudang niasi dohot holong ni roham. Dohot alani anakmu Tuhan Yesus Kristus naung nilehomu humok kopami. Alani ima ubahin nahum hami mangido toho. Asi maruham di hami. Say jalo mahami. Say sisa masudi dosa nami. Jala lehoton di parbadi itu hami. Asa margugu hami mangalon asa dosa dohot mangulahon na hobartulomo ni roham. Saliling di tanah odopi hami. Amin. Atau hamu akan nama nopoti dosamu na jalan nama uas di asini rohani debata. Say sahat matu hamu hina perusiaanmu. Mangasahon hatani Tuhan Yesus dohudok tuhamu. Pos marohamuna. Nunga sisa salhut dosamuna. Marhiti-hiti goar di debata ama. Dohot anak. Dohoton di parbadia. Amin aliyaman amina di Banua Gijang. Say pinarbadia magoarmu. Say Roma harajaunmu, say saut malomoni roham di Banua tongosongona di Banua Gijang. Lehoma tuhami sadarion hango luas sia pari. Sesama dosa nami songo panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Una kami toki hetu panggujunan. Palua mahami sian pangago. Ay honona puna harajau dohot hagugun rodi hasang apon saliling nililing na. Amin hudul mahamu marede hita.
Atong tangiho kamu matonan ni Tuhan Yesus lah padirihon parpadanan nabadiay. Dibuat Tuhan Yesus Kristus sagu-sagu berkinai uju tarjuhi ibana di dok mamau liante. Dungi di ponggoli mai di parleho matua kasisiana huot maridok. Jalo hamuma jalapangan ma. Dagi kudu inani liho tu hamatian humokop hamu. Bahen hamu masongoni. Bahen parningotan muna diahu. Jaladung sunasida mangan dibuat mapanginu mani di dok mamau liante dungi dok matu nasida. Jalo hamuma sudi hamu manginum siani. Ia panginumanon pada nai baru mau marhiti-hiti mudarhu. Dan isehon humokop hamu bahen hasesaan ni dosa. Saya bahen hamu masongoni bahen parningotan muna diahu. Atong Roma hamu nungaradi sudi ida jaladai hamuma dengan bahasa ni debata. Saloma dalam pangan hamuma dagi kuru yang lelehon kehamatian humokuk hamu nama maramu tidaklah mahotur hamu nama kamur sia iba masa di hamu hamu wana surah sudah amin. Hidup Tuhan Yesus Kristus Saloma Salah ihun hamuna mudar huduina ni usehon bahen hasesaan ni usamuna Ima mangaramoti dalam mahotor hamuna maka persia iba asa di hamu hamu luana surah sudah amin budak mahamu bakasa damai.
Dihamu amanami nanami jongjong mahamu. Martangi yang mahita. Puji ma Tuhan debata aleto di kujalan nasarohaku di bagasan mamuji warna nabadiai. Puji ma Tuhan debata aleto di kujala unang tung halupahon denggan di basana sudina. Ibana domane sadosam sudina. Jala ibana pamalu makasahi musudina. Ibana paluhon hosam sian hamagoan. Jala diliho tuho dengan bahasa dohota siniroha. Para siroha jala paringan bahasa do Tuhan debata labata rimas jala para siroha godang. Dang di bahatu hitana hobar tu huduh hatta. Jaladang di balo suatu hitana hobar tu hajahatota. Songon asini rohani ama-ama tuaka anakon nado. Asini rohani Tuhan debata dia kena maka biari ibana. Nungata kasih batu duho debata holong ni rohana itu hita. Dinamate Kristus. Humoko pita uju pardusa dope hita. Atong dalam madua mahita noeng siar rimasna. Dung gabi parpitor hita hinorohon ni mudarnai. Di baheni saya pujion ni pamangaku. Dohot rohaku, dohot nasa pabahenaku, do Tuhan debata. Ola ni oro di saliling ni liling na. Amin. Di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan debata maho. Di sodako Tuhan debata mabuhina tuho jala asi marohana midaho. Di dopako Tuhan debata mabuhina tuho. Jala di pasarhon madamena tutodim. Amin. Amin. Salam dari kami, pelayan full timer dari HKB Pekernolong. Saya Pendeta Lamsar Edi Manulang. Saya Pendeta Teti Dorinda Sitompul. Saya Bidul Pro Juliani Tariforan. Mengucapkan selamat Hari Natal dan selamat menyambut Tahun Baru 2024. Tuhan Yesus memberkati kita semua. Horas, horas, horas. Dadah. Salam dari kami, pelayan full timer dari HKB Pekernolong. Saya Pendeta Lamsar Edi Manulang. Saya Pendeta Teti Dorinda Sitompul. Saya Bidul Pro Juliani Tariforan. Mengucapkan selamat Hari Natal dan selamat menyambut Tahun Baru 2024. Tuhan Yesus memberkati kita semua. Horas, horas, horas. Dadah. Salam dari kami, pelayan full timer dari HKB Pekernolong. Saya Pendeta Lamsar Edi Manulang. Saya Pendeta Teti Dorinda Sitompul. Saya Bidul Pro Juliani Tariforan. Mengucapkan selamat Hari Natal dan selamat menyambut Tahun Baru 2024.
Tuhan Yesus memberkati kita semua. Horas, horas, horas. Dadah.